Marzo 4, 2023, sinagibukan sa rong grupo ng volunteers o ang KBR 5304 Karamuan Chapter kasinbilog na suporta kan lokal na gobyerno kan Karamuan sa pamamayo kan alkalde na si Honorable Marilyn Socorro H. Naging mainit ang pagtanggap kan mga residente kan Karamuan sa naunang bita ng aktibidad, ang tabang ko, SIM mo, register ko. Sigun sa mga nagparehistro kan sa indang SIM cards, sa manlain-lain na network provide dahulang tabang sa inda tahuli dahi na sinda masasakitan sa pag-register kan sa indang SIM cards. Ang SIM registration na ini mayong pinipili tahuli ka boss na igwa ka ini kay puhan magparehistro tangani na magamit pa asin dahi ma-deactivate ang SIM card. Purog pa ka-importante kung ginagamit ang mga ini sa negosyo asin ano pa man na mahalagang bagay. Ang pagparehistro tabang kan grupo kan KBR 5304 Karamuan Chapter tangani na mailikay ang mga Karamuanon sa anuman na karahasan asin maging biktima ng pang-i-scam. Purog pa sa panahon na ini, kalat ang mga taong mapagsamantala. Dagdag pa sa ikinamaray ka ini, taan sa indang serbisyo, libre na tinatao para sa mga gustong magparehistro. Ang sa indang schedule, iyo ang mga minasunod. March 4, Sentro kang Karamuan. March 5, Barangay Tabgol. March 11, Sentro Karamuan. March 12, Barangay Bicol. March 18, Sentro kang Karamuan. March 19, Barangay Paniman. March 25, Sentro Karamuan. March 26, Barangay Gihalo. Kiraray inian sa indong lingkod. Kagala Vlogs, basta gala, all goods.